Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan nga Orly at taga Cagayan. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti staff ti BLT Resort di Tabayumbong, Nueva Vizcaya, especially ni ading ko Melvin Banhan. Advance happy birthday kan ni mother ko Gloria, kan makablaawan Daniko kan Shane, Romar Tulyao kan Steven iti Quirino Isabela from Ruby Rose. Kablaawak ni Katugangak from Glaysa Abad ti Duplas, San Juan, La Union. Shout out kada sweetie girl Lilibeth Contillo, Lita Versola kan Ned Guzman. Makablaawan ni ating Wilma Joy, Larry ti Ireland, Margie ti Spain, Ruben Marites kan Erwin Cacho and family from User GM. Shout out pa iti Tambak kan Vidal family, especially ni manang ko Kagawad Osep from Juvidal. Ni darling ko Ariel Kianyo iti Asinggan Pangasinan from Violeta Kianyo iti Cyprus. Makablaawan the Erwin Cacho, Rhea, Joy, Sydney, Erwin Cacho Jr., Kane, Ayana, Zane, Clinton, ken Amira Cacho iti Ordaneta, Pangasinan. Shout out kada Heidi kan Joy Ijay Oman from Hansel Garin. Anak ko ani Flint Pones Asuncion. Kastamat ang makablaawan ni Flor de Lisa Belmonte. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Orly. Dear Manang Emmy,
Umuna ti amin, kayat ko ay abrasa tinaimpuswan akablaaw ko kada kayo amin, kastamatan kadagiti na ayat adumdumngag. Orli ko malatan ti iyawag mo kanyak manang, taga Kagayanak, kat aklunak asipod na addaanak itinakam, nagbalin akon nga avid listener iti drama nga Iloco. Nang runa una yan iti dayto a programa, apakaipat patangatangan dagiti pudpud no apasamak iti biyag. Agtawanak itan iti 50 kat may sama nang ngam ti padas nga inak isalaysay nga ibilbilang ko at tugot iti dana ti biyag ko kat napasamak idi kabambanwagak. Saan kami anabak nang ngam saan mat ama ko na amarigrigat. Agmay saak nga anak iso siguro ang nagbalinak a Jeprox wano daytay laki sa layaw ama ko na. Tirigat naman ang nagbalinak a barkadista ken irresponsable nga iso tinagbalin a puon no apay anapasamak ti ibilbilang ko at tugot iti dana ti biyag ko. Talaga ka di ngawan ti plano mi ti biyag mo, Orle. Ha? Apay ka di manin, Papang. Di mo lang nga rodanin tuloy tinagkadal. Awan pa'y tamom nga ramidan no sana ti makibarkada. Panyalangan tagbali na masakbayam no kasta ka. Dayta ka di manin ti isderyo kanyak, Papang. Tijak pa nagtuloy ang nagadal. Di mo ka din ang nagtimbagak. Dahil tala makibarbarkada ti aramidam kunak. Alangan mo't nagpupupukaklatan diti balay, Papang. Nagimnastag pa siya rakadwak na iti gagayim ko. Kalpasan na. Kaya't ya maikinaklatan diti balay. Ha, talagang awan Sir Ben at makisarita ka, Orle. Lumaklakay ka nga awan na pulos ti pagnaknakamam. Ay, anyalakit din na yan ni Papang. Kanayo na siya ti makita na. Awan mo ti madingar aramidak. Naimbag ko mo nagar aramidak iti may kaniwas ta iso. Si Taranak. Ngamawan mo ti madingar aramidak. Saan mo't adakas ta agpasya rakadwak dagiti gagayim ko? Anyalakit din na ya. Saan mo ang mababalaw ni Papang mo, anak? Kasdaganak, kaya't may amadaan kay tinarimat ang masakbayan. Mamang. Siyempre, madanagan ni Papang mo. Tadimi mo't ngamin makita nga isaganaam ti masakbayam. Pasigbat ngamin a panagpalailang teraramidam anak ko. Awan mo ti da kasi tagpalailang saan ka di, Mamang? Kat, agnanayon kadilatan na kasta ka? Mamang. Panunutam kumasaan ka nga umububing. Kasano no dumtang ti panawan na masapul nga ipulang minti bukod mi abiyag. Kasano kan tulaangan? Napaknang tayo mat, Mamang. Sa anak tong agrigat ni Oreawan kayon. Ha? Ada negosyo tayo? Umdas tunda dya pangalakit ipagbiag ko no bilang laan. Kasanon, no mamismanage to tinegosyo tayo no awan kami. Ha? Tinegosyo, no saan ang maaywanan ang naimbag, malugi. Kabaalam ka di nga imanihar tinegosyo o mapanawan mintokan ka. No awan mo ti uray basit la ko mga amo maipapan iti panangimanihar iti negosyo. Mamang. Dayta ko ba ti panunutem, Orly? Iso di mo tagidaksen no bagbagaan na ka ni Papang mo. Taamin nga aramidan na kat para kan ka,
Orly. Ni Orly. Rimuar itay sumipngat. Saan pa yasimangpat? Awan manan. Sigurado parbangon manan na sumangpod sa anak mo. Piping. Talaga saan ngagnaknakam. Pasi nga pasyar tilinaw do utag na. Dahil talag palpala ilang akadwa na dagiti barkada na ti amuna. Piping, pangaasim ko ma. Saan ta sumuko? Kasapulan na ta ni Orly nga anak ta. Data ti rumbang amang igiyakan ko na. Aramidin tamo ti amin, Dalia. Ngam ni Orly nga anak ta, ti ayan, ti parikot. Piping. Kitaginggasan ngagnakam ni Orly. Awan latam mo kon. Agbanag to nakakaasi day jay, nawan tanton, ito yabiyag. Namin anon ana ilawan ta, Orly. Madanagan. Ni, anya ko matipagdanagam nga eh. Kasano nagsikugak? Apay ko mga agsikog ka. Kanayin mo't nagan anad ta sana ya. Saan ta maibagaday ta, Orly? Saan ta nga mo noon niya ti dumtang apasama? Si kakit di mat Lisa. Basta agan nadta kanayon. Awan to ti rumso aparikot. Orly, Basta kanayin nagtungpal kay ti ibagak. Ipasigurado kang Kalisa. Agbalin na naanayas ti amin. Tandaanam dayta. Kasta ti biyag ko, idi ka bambanwagak man ng Emmy. Happy-go-lucky ako nada. Strike anywhere. Tadyak pulos pampanunutan nga addan turumswa aparikot. Kang runaan na, jak pulos pagdanagan nga amangan no makapasarak itirigat. Takas itinakon-akon, adda kabaalan mi iti biyag. Kanayon abagaandak dagiti dadakkel ko nang runa ni Papang. Ngamjak ida ikaskaso, tatirason ko, aging gaasa anak nga agar aramid iti dakas, agtali na adlat tamat tinakairwamak akita ti panagbiag. Ngambidot gayam day tamanang, tadimteng ti damo adawal iti biag mi, asang kapamilya. Nangato gaya man di init. Naladaw ako na nagring. Kasano ko't parbangon na nakaawid ak. Tanay masan may matan kadagiti barka adak tinagiinom. Masadutag pa bumangon. Kaya't ko pa'y tiagilad. Piping! Diyos ko! Ay, nandapasabak ka! Ni mamang day siya. Piping! Apay nga tala. Piping! Kanya nga tati mapaspasamak ka ni mamang.
Apay akas jay. Orly, anak! Abay ka ditoy! Tulungan na kami! Orly! Orly! Tinasayat, mapanak adagos si tayan da mamangkan bapang. At dalakit din dakas sa napasamak. Kasano day tuyen, mamang? Kung nati doktor, agbalinan nga inutil ni papang kapuiti pan nakatake na. Orly, anak. Kasano pa itan tinegosyo tayo? Nila yung papang ti makaamo amang imanihar itinegosyo. Uray kas kasano. Nasurwan nakbat ni papang mo may papan itinegosyo, anak. Agpay so, mamang? Uwan. Ngamiti pa nagbalinan nga inutil ni papang mo. Diyak mo, no kabaala kapag gidanan tinegosyo, kan pa nagasikaso kan ko, anak. Ha? Kalatay to'y apagtang itibiyag tayo. Diyak mo, no anya ti Aramida, Orly. Mamang? Saan nakakas ka ni papang mo analaing itinegosyo? Ang gami ka gumaak. Sana rin mga mabaybayan ti anda pagbiagan tayo. Sa pag-aasim, Orly, anak. Tulungan na ko ba? Pang-aasim. Kapilitan na siya lang ti mga sikaso ko ni papang. Tama kumikom ni mamang kadagiti banag asaan na maasikaso ti amak. Anyan ti kastoy. Apay na pasamak da ito ka ni papang. Gapoy di pan nakaatake na. Nagbali na bedridden. Saan pa na makasarita apulos? Oras gaya mo di pa nagtumar ni papang itiagas na. Sana rin ba nga maliwayan na pagtumaran ni papang. Tama nga nadakas ti pagbanagan na. Pagtumaran ko ni itiagas ti amak. Papang, agtumar kayo ni itiagas yo ha. Sana rin ba nga maliwayan nyo ti pa nagtumaryo ko na ti doktor. Adto yun. Ni papang. Aglulwa kumikita kanyak. Papang, apay nga aglulwa kayo. Adda na nagarubos ti Luana. Apay nga tan. Anya nga tati mapaspasamak kan ni papang. Pasensya ka no kinidaw ko ti panagsarak ta, Orly. Okay lang. Naimbang nga ruta na iran na nga da ni mamang ijibalay. Adamang banday kan mga sikaso ko ni papang. Amo mo ta bedridden na damak kapoy ti pan nakaatake na. Orly. Kan mayat mo ta nakarwara ka ijibalay. Masikuranak nga minin nga dalang ijibalay amang bambantay kan mga sasikaso ko ni papang. Uwan gayam Lisa.
Apay akinid daw mo ti panagsinarak ta. Kailiw na ka din, Lisa. Ore siyak, kailiw ka mo't una yan. Diyak ka mo no, da ito iti husto a panawan, iti panangibagakkan ka iti amin, Orly. Ha? Amo nga da pagdaldalanan ti pamilyayo. Diyak ko makayat ama inayo nakpa iti pampanunutam. Nga masapol ama amuam da ito eh. Anya da ita, Lisa? Masikugak, Orly. Anya? Kasano ang napasamak da ita? Anya, kasano ang napasamak nga ibagbagam? Nalipatam ka din? Kanayon ang mailawan ta, tatunggal agsarak ta, ada mapasamak iti nagbaetan ta. Lisa? Mabutangak iti mabalin ang mapasamak, numaamuan dagiti dadakkel ko da iti akasasaad ko ita. Iso anak isinarakakan ka, tapno mapagsaritaan ta ti maipapan iti daytoy. No sabali a lalaki, maragsakan dalakit di tagbalindan nga amama nang. Ngam gapo ta irresponsable ak kadagidi a panawan, imbilang ko aparikot ti panagsikog ni Lisa a kaayan ayat ko. Kaya rigan na bumtak ti ulok idi gapo iti kapapanunot ko iti rumbang nga aramidak. Aklonak a napanunot ko pa idi a pagaramidan iti dakes ti bunga ti pannakailawan mi ni Lisa. Ngam uray kaskasano, nagbutengak iti Diyos. Gaputaawanan ti mapanunot ko apang sulbar iti parikot ko. Kinasaritak nga rod ti inak. Nasaya at mataimpod nung kanyak dayta, anak ko. Mamang. Anya ti plano yu ita? Diyak nga rin mo, mamang. Diyak nga mininamnama adumtang di kastoy. No kaano mo ta sa balin di kasasad ni Papang. Santo pa'y nagsikog ni Lisa kaya nayat ko. Damagakan ka, Orly. Anya ti mapampanunot mo nga aramidan. Itata na amwam nga iti mabiit, maadaan kan iti anak. Agbalin kan nga ama. Mamang. Masapul nga agdesisyon ka, Orly. Saan arumba nga ipabaklay mo iti sabali ti sangsangwam ita a sitwasyon? Saan na mabalin na siya nga inam ti agdesisyon para kan ka? Nagruna kat agdadatamat nga amom. No kasano ti responsibilidad ko itay ti negosyo tayo, kanti panangas asikasok ka ni Papang mo. Or-orayak ti sungbat mo, Orly. Kinapad na, mamang. Diyan mo na niya ti rumbang nga ramidak. Mabutangak, mamang. Anya ti kabutang mo, anak. Ti responsibilidad mo kas ama. Mamang. Uray kastoy ti kasasaad tayo ita. Gapoy tinapasamak ka ni Papang mo. Saan arumba nga agbalin ka nga irresponsable? Itakder mo ni Lisa. Saan arumba nga baybayam? Mamang. Kas inam. Kano saan ko maanagbanag nga inutil ni Papang mo? Amok akastoy matlaang ti balakad na kan ka. Iso amasapul amaurnos ti amin. Kasarita ta dagiti dadakkel ni Lisa. Saan arumbang abaybayam, anak?
Agyaman nagtadinak binaybayan, Orly. Agyaman unay. Kinapudno na Lisa. Aging gaita nagkalay satan. Jack pala mo no niya tarumbang aramidak. Ha? Nagrigat gayam ti kastoy. Kaya rigak tagkalkal lauta nga Jack amo no sa dino tarumbang nga papanak. Anya ti kayat mo asawan? Jack amo no matakdarak tagbalin nga ama iti sikog mo. Orly, anya ka kadi. Nagkalay satan. Kan may saan ka mo tabaybayan? Agbinadang taadwa. Lisa. Saan la para iti agbalin nga anak ta? No di kat para moten ka dagiti dadakkel mo. Nang ro nakat kasjayan ti kasasaad ni papang mo. Panawanan tapno tumakter ka kadagiti bukod mo asaka, Orly. Pangaasim ko ma. Di kagdanag. Takas iti nakunakon. Adaak ditoy. Saan ka abaybayan? Nang runa kat ipas ngay kunton ti agbalin nga anak ta. Napakan ko ni Lolo. Nagkagat ka talaga anak ko. Sa nga pulo pa lang titawon mo ng pakairanodan kan. Imbag man tamom tararamidam. Insurudak da, Mami, ken Lola. Kasta ka di, anak. Wan, Daddy. Nasayat ni Ardo kasta. Sika ngay, Daddy. Kumusta ti work mo? May kabkabesa kung tagpataray iti negosyo. Kalpasan ti sumagmamano atawan, apanangas asikasok iti negosyo tayo, anak. Talaga, Daddy? Wan, anak. Katsikat ti inspirasyon ko. Agpaiso? Wen, isasayatim ti agadal, anak, ha? Sana rumba nga baybayam ti panagadal mo? Yes, Daddy! Promise! Very good, anak. Mala, umay kan. Mapantan ijayan da lola ken mamim. Kitaam ni papang mo, anak. Uray pa'y adun atawan akas ti kasasad na. Madlaw ti kinaragsak itilangan na. Mamang. Kanayon akas arsaritak ni papang mo. Ipampanakal ko kankwan at idakal ang nagbaliwam. Sipod nagkalaysa, kanaadaan kay tibukot mo a pamilya. Ah? Kat mamati aka maragsakan unay ni papang mo para kan kaanak ko. Iso kasta, itilaksid ti kasasaad na itan. Madlaw ang naragsak. Makita ti kinaragsak kadagiti matana. Oh. Papang, naunday a panahon na nagbali na kaparikot mo. Amkak pa'y kitdi. Amay sa kadagiti nagbalin arason. No apay napasamak kan katikasta. Gapo iti panagkonkonsumisyon mo kanyak iti. Iti naundaya panahon, papang. Italaan nga isawang ko daytoy. Pakawanan na kumagapo iti kinatangkan ti ulok iti. Pakawanan na, papang. Kat oray si kamamang. Ang kidawak mo't kan kay di pamakawan.
Sapay lang kung matamapakawan na mamag. Apay kit dinasaan ngay, anak ko. Da kami tinaganak mo. Sinadaan kami amang pakawan kan ka. Nangro na pa ita. Tamakitan tinakal ang nagbaliwam. Kitaam ni papang mo. Umisisam. Talaga maragsakan para kan ka, anak. Uwan nga paiso. Agyaman kada kayo mamang. Papang. Agyaman unay. Katikarik. Ikagumaktag balin ang sayaat nga adigi ti pagtaangan. Kat amo ka maaramit ko dayta. Gaputa pinadakkeldak ana sayaat mamang. Papang. Nagbanag man a bedridden ti amak, nakitak ti kinaragsak na, gapo iti ininot a panagbaliw ko manang Emmy. Kat amok a binalon na dayta aging ga iti tanam na, 5 atawan tinapalabas. Ni mamang napigsapay laeng, kat naragsak kami nga agdeden na. Uray pa'y jak nakalpas iti panagadal ko manang, si papa nakalak amang ibaga, anaaywanak ti negosyo mi. Kat makatultulong ak ita kadagiti kailyak, babaan iti panagtrabaho da kanyak. Namnamae ka nakaibati ak iti inspirasyon, babaan iti pakasarita ak manang. Inspirasyon amang tignay kadagiti dumdumngeg, tapno agsalukag damet, iti laksid dagiti mapaspasaranda a panubok iti biyag. Tuy pagayam mo, Orly. Pagayam nga Orly, umuna iti amin, agyamanaken ka iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Pudno ang makaipaay daytoy iti inspirasyon. Kompletos ricados konakmanlaangan. Iso nga awanan ti maibagakpay, no di kablaawan ka, tanalaka ka nakaamiris ken nagbaliw, kadagiti gundaway anang rugin adimtengken ka dagiti panubok. Itultuloy mo nga rod ti tumulong kan agbalin nga inspirasyon para iti dadduma. Alakastan pagayam ko, katagyaman iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Mapunas dito'y lagi